Puilano tinini YTF ni swmai tangmungni pandani borom gwnang pandani twiphang tai chini jotoni se kuchuk tei kuchugo tongnai chini Tipra dophani jati, chwngno lama phunuknai chini borom gwnang chini bubagra Pradyut Manikya Bahadur. Oro phai manjakha chini Tipra Mothanino okra wngya khe ba president borom gwnang BK Rangkhol. Chini oro achukjak chini khachuksa CEM, chini borom gwnang Purno Chandra Jamatia, oro chini EM tongo Rajesh Tripura, EM Boboranjan Reang, oro teibo tongo chini khachuksa MDC rok, tai jottoni sai norokno hambai ma rwo. Bwskangni salo chini dophano lam kwtal phunuknani bagwi bubagra bai dagijak, bubagra bai chongjak kwtal YTF ni president, working president, chini GS, tei others chini oro joto adong rok norokno belai kheno hambai ma rwo. Tini chwng uansugwi manya, khoroksa bubagra wngwi dophano phiyoknani bagwi omo hai khe chwngno kwtal kwtal lama phunuknani je bo phai tongmani, obo belaino chini kwpal kaham. Mo kwpal kahamno chwng jodi samungo phnangwi manya khlai, chwng thinang kwmaui thangnai. Chini siklarok chini bisimani bekreng, chini bisimani bekreng jodi kwrwi khlai, chwng bachaui manya. Chini thinang, chini future, chini bobisot, chini siklarok. Tini bubagra chwngno jebabe mokol phiyogwi je kokrok sai thangkha, mo kokrokno chwng uansugwi jodi khlai manya khai, chini thinang chwng mwnago thang painai. Chwngno tabuk buini dophani bororok slow poison bai chini dophano pairinani nai tongo. Chini siklarokno, chini student rokno, chwrairokno, bwrwirokno drugs chariwi, injection riwi, dophani kokno uansuk maya khlaiwi toniwi tongo. Be careful, sabdan. Boni bagwino chini tangthai belai. Kami amchai rogo chini siklarok, kami amchai rogo chini siklirok lockdown ni sujuk naharwi nai buma buphani kok khnayawi chwng tabuk drugs rok chalai ligi sigi wngwi tongmani jorao tinini bubagrani o lama chini dophano mwthangnani lama. Chini bubagrani o lamano chwng bono kaham khai ma naikolnai. Chini dophano sokomornani bagwi buini dophani bororok chini dophani bwrwirokno potaliwi kaijagwi chini dophani bwrwirokni bumungwi chini borokni ha paiwi chini dophani bwrwirokno satogwi bwtharwi o hano adai khainani bagwi borok tak chesta khlai tongo. Arono hoite hachal ma khainai. Chini bwrwirok se chini sinimung rwnai. Chini bwrwirok chwngno sini riya khai, chini mo dopha bo haino hai thoisa. Bubagra saichung tamo khlai mannai? Chwng tamo khlai mannai? Chini dophani bisingo bwrwirok, siklarok bebakno lam koroui thangkha hwnkhe dopha kwmaui thangnai. Boni bagwi belai kirima singsani o jora. O jorao no chwng tini Greater Tipraland. Mo Greater Tipraland mane no separate. Separate chwng oro rajyo, state, mo separate greater land naharwi nini Krishnanagar, Bonmalipur, chini Rajbari, Nuyungma, chini Nandanagar, nini kwbangma kami, tabukbo ADC ni phataro lakhe lakhe chini borok phataro tongo, borokbo nini borok. Tangwi maya wngnai? Boro Territorial Council jodi no Boro Territorial Area wngwi thangkha hwnkhe, tangwi ani TTADC je tongmani no Greater Tipraland wi jotto Tiprasano oro habri maya wngnai? Chini andolon chwng shokti ma phunuknai, wngya khai oro chwng banchi manya. Nwng banchima bai simi ya, Agartala ni ani Tiprasarok borokbo banchina nangnai. Ani Durga Chaudhary ni Tiprasarokbo banchina nangnai. Ani o Kuyasa ni khakjak tongnai khaksa borokbo banchina nangnai. Ani o tamni bono Bati Photik Sora, Madhop, tamni bono oro kwbangma kami tongo. Bono chwng ma uansuknai. Boni bagwi siklarok norokno je daitto rikha, mo daittono palon ma khainai. O jora hamya. Rang, bubagra saka rang. Rang nukhe joto kobor, khobordar. Bubagra sao, kebo corruption khai manglak, no corruption. Corruption khai khai romdi. Bubagrani thani bichar rwdi. Karon tabuk se chwng corruption o hapthang kha khe dopha tamo wngnai? Tabuk se chwng village committee, monitoring committee sigo, aro jodi no 15 finance commission ni rang ni bwkhak mangni ani mokol wngwi tongkha hwnkhe, ani dopha, ani lama, ani twi bahai khe wngnai? Nwng ang sai mano, ani Tiprajwk rok 1 kilometer hathai tola o thangwi, twisa o thangwi twi khogwi horni 3ta 2ta rogo se twi khogwi ma tongkho. Prithibi bwswk kuchuk saka kasai tongwi kha. Potrika rogo nugo. Ha khur khurui a jagani twi nwnglai ma tongmani. Ang 2 din age ani 13 Simna Tomakhari amchaio guri naiphuru nukha. Norok bahai khe twi nwnglai? Sir, chwng thik horni 2ta mane aichuk, aichuk ya. Hodi borok se borok twi khogwi khok aro se seklai walalai ahai khe nwnglai ma tongo. Komo dophano chwng buphuru tisanai, je dophani lama se kwrwi kho, je dophani tabukbo chini amchaio ONGC ni bumung riwi without tax, chwngno kunu tax bo riya, kwbangma parao tabuk aro habwi nai, chini dophani amchaio thangwi nai, tamo khai park, park ni bumung riwi nai, aro bo chini borok uchched khe nai tongo. Chini dophani amchaio ta gotam nai, o oborainno tamne bono wildlife aro mwswi tongna nangnai, mayung tongna nangnai, wak tongna nangnai, wak bolong. Nini bolongni mwsa tongna nangnai hinwi chini borok uchched khai tongo. Chini oro dumping station ni bumung riwi nai. Tabuk Omorpur, Makrai Para, omo hai kheno chini sodorni ei je Burichuk Bazar, durun ki durun jaga chini borokno rang riwi paiwi chini borok dalal khainai, chini borokno aro Agartala sohorni joto joto aborjonano khibwi a amchai pura nini Lembu Sora, aboni pore nini yang Gamsa Gabra Ramkrishna, abo hai khe nini yang Burichuk Bazar, omo hai khe nini Nipendra Nagar colony ayang gana gini kwbangma borok rok rok sok wngwi nai, omo hai khe kosto manwi tongo, bono protirod ma khainai. Kono obosthai sohorni kono sohor, kono municipality elakani aborjona manwi hamya chini paharo khibna naiglak, nangkha khe thwi rwi chwng abono atkok mana rwnai. Bo sabo, bo sorkar sabo? Nwng ang jodi kwrak tongkha khe, democracy line o chwng jodi andolon khaikha khe, chwng tangwi maya wngnai? Block BAC chairman, ani odhikar tongo, monitoring committee khai ani odhikar, village committee ni bisingo ani je rega ni kam khlaina daitto ani, 587 ta village committee no porichalona khainani ani ADC ni odhikar tongo, ain tongo. A jaga nwng sabano lama kobengnai, sabo nwng IPFT, sabo nwng BJP. onurodh khainai, chwng onurodh khainai, please, BDO saheb, BAC chairman saheb, chini amchaio ADC ni against hapkhe ani. Madhobari ni para khe ani. Nini oro guli khainai right kwrwi. Nwng oro sabani oro guli khainai nwng? O jaga ma thanai thansa mangnai, thansa. Bubagra bar bar sao, united. Chwng thansa wngya khai, thansa wngya khai, mo thansa khai kakya, thansa khai kak. Tiprasa thansa mangnai. Aswk porishrom khai nanglak. Bijoy Kumar Rangkhol 10 bosoro bolongo tongwi tinta seat adai khe tubuphaio. Chwng tamo wngnai? Chwng bolongo thangya, oro tongwino chini odhikar no chwng segwi nanai. Bharat Songbidan je swnamnai Doctor B R Ambedkar phano sao, nijini odhikar no sanani thakai, manani thakai ma khainai, songram ma khainai, choba ma khainai. Ani life o 1980 salo 11 mas jail khatijak. First, 1979 o student, class 10 o pori tongo, pratham porikha rinani, arrest, rayat 80 salo 11 mas jail, aboni pore kotobar jail khatoka, abono kiriwi, police case riwi kiriwi, wnglak kubui bai jodi tongkha khe, kubui se salsa chwngno phiyoknai. Chwng yokya chwng phiyokjaknai. Bubagra chini soyong Ishwarni ekta shokti, bini thani alada ekta shokti. Ei shoktino dophano mwthangna bagwi chwngno agogwi phaikha. Omo hai kheno bwrwi bodolno bo rak rinai. Emon kunu kothana chwng khnayakho. Aswk bosor, 35 bosor CPIM bai porichalito Bamfront, 35 bosor Nripen Chakraborty 10, 5 bosor Dosoroth Deb, 20 bosor Manik Sarkar, 35 bosoro tabuk jora kunu din Tiprasani bwrwirokni unnotini bagwi kaisa oro industry de khuloka, koda khuloka bini amalo? Kintu tini bubagra tam saka, kaisa alada shopping mall khlainai, bwrwirokbo bini yakung saka bo bachina nangnai. Manipur, Meghalaya, Mizoram thangkha khe khom khom ma tongo. Yes, ani bwrwirokbo odhikar tongo, tangwi rape khaijaknai, protisod bananai, rapist nangkha khe chwng public bini bichar chwng khainai, customary law khainai. Chini ADC ni hoite chwng customary law tubunai. Chini somaj bebostha, chini bubagra song, 184 jona bubagra tongphuru, court to tong, jail to tong, customary law bai se, ain bai se borok, o hano kwdwkma prithibini jottoni sai ayu kolok o prithibini chini Tipra ha sason khaikha, obonino bosong. Boni bagwino bubagra mano. Nwng kaijak sidi bubagra, chwng thwinai kha, chwngno rokha khainai nwng. Mukti khlaio. Chini teibo bubagra tongna nangnai. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng phaidi. Bubagrani dagi mano, inchi kaisa phano batar di, ekdom o je siping kol sap swk porjonto chwng okhore okhore bini je ashirbad, bini je chwng ashirbad mano, mo ashirbad no samungo phwnangnai Greater Tipraland maya sak chini somaj chwng khlai thangsinai, nakhai thwinai, nakhai thangnai, odhikar adai khainai. Tini no swmai tangdi. Youth, aswk bai wnglak, hajar hajar youth, tabukbo chini youth rok tongkho. Tabukbo chwng o hano rokha khainani, illegal migrant no tikhlainani daitto nini ani. Sudu Supreme Court ya, or High Court ya, chini court, chini bwsak, chini court bubagra, chini court rai rinai bubagra, o rai bai se chwng bwskango agok thanai. Boni bagwino sikla rok nokni bisma kwrak mangnai. Norok drugs bai hachal mangnai, chuak nungmani hachal mangnai, para rogo tas thwngmani bondo ma khainai, jandi munda bondo ma khainai, tir thwngmani bondo ma khainai, tatal samani bondo ma khainai, nini somosto bondo khainai, aphuru se chini somaj, chini dopha mwthangjaknai. Oro kok simi khanai thangnai yaktwi, yaktwi flat, flat. Oro khe satanai bubagra kaham saka. Yang la buini bwsa, "Hello, kalke ratre ayo," wngse tong hai. Sabdan bwrwi rokbo. Chini bwrwi rok sabdan. Ek inchi phariya. Suja kok ST certificate ni borok kok ya. Borok kok hwnkhe ma kasunai. Jotono no bubagrano teisa hambai rwi ani kok orono paikha. YTF ayuk lokthung, bubagra teibo ayuk lokthung, teibo chwngno gyan buddhi rithung. Hambai.